Een Gruss aun aule Mames vondoag zemorjes. Aun dis besondra Mutterstag wensch wie junt Säajen, Jelotenheit un uk een Jefeel, daut jie väl jeschazt woaren. Jie sent een sea wichtja Poat von daut eene Society jejäft haft. Eene Grupp von Menschen. June Oabeit es nich leicht. June Oabeit es eenmol nich met een, woat nich hia vedankt ooda bedankt. Jie schaufen sea foaken hinja de Wenj, hinja de, wua nich een Haunt kjikjen jeit. Un gaunz besondasch, jleew ekj, eenmol sent jie wua opp de Kjnees un bäden fa june Kjinja. Un doahäa hab ekj mien Thema jewält von gottesfürchtige Mutta. Un dis Dach vondoag met nenkjikjen en de Wieet, waut daut es, wan eene gottesfürchtje Mame es. Mames sent special, gottesfürchtich ooda nich. Kjinja sent daut wieet, daut see eene goode Mame haben. Aule Kjinja wenschen, wie hauden eene goode Mame. Oba daut kjemt nich von selfst. Doa es een väl, soo aus wie jrod hauden, väl opfren, väl doaräakjen, väl schloplose Nachten, väl sikj om kjemmren, daut aules, woo ekj säd, ranen deit, daut doa Äten es, reine Kjleeda. Un de List es lang. Ekj jleew, de mieeschte von ons haben eene Mame vondoag, dee läft noch. Miene Mame es hia to seenen, ekj frei mie doatoo. Haft kjeene aundre Mame mie soo beendruckt aus miene Mame haft, opp sea väl veschiedenste Wäaj. Un ekj kaun sikj nich väastalen, waut daut fa een Läwen sennen wia onen eene gottesfürchtje Mame. Dee komen nich von selfst, oba Gott wält dee, Gott säajent dee, un Gott moakt dee reed, om de baste Mame sennen fa äa Kjint ooda äare Kjinja. Ekj well vondoag von vea Mames räden. Twee von dee komen, ooda haben äa Hinjagrunt ut de Bibel. Un twee haben daut no de 1500. Doa wuarom. Eene von dise Mame es, waut doa oppstunt en Israel, soo boolt no däm waut Mose un Josua nich mea rom wieren. Un daut en de Tiet wia, wua Rechta rejieren deeden. De aundre Mame wia, dee läwd 2000 Joa trigj, wua daut gaunz wichtichste, besondaste Kjint to Welt jebrocht haft. Daut wia Jesus siene Mame. Un dan aun de 1600, doa wuarom, es eene Mame jewast, un äa Nomen es Susanna. Dise en daut Buak Rechta es Debora. Un Jesus siene Mame, äa Nomen es Maria. Un dan aun de 1800 noch eene Mame, waut Nancy heet. Wäa jleeft, hee weet, von woone Mames ekj räd doa? Wan ekj dise Nomes oppnan, jo? Twee. Okay. Goot. Mames, dee een jewaultjen Unjascheet jemoakt haben to äare Tiet. Un uk, ekj saj, äa School woat vondoag noch jehieet. Äare Oabeit, kjenn wie sajen, es noch nich vejäfs. Ooda äa Enfluss es noch available, es noch rom. Wie danken Gott fa gettliche Mames. Äare Väabilda, aun däm see ons goot sent. Äa Gloowen, daut see em Gloowen Gott deenden. Sikj aun Gott hilden fa de Task, waut eenmol meist nich to droagen jinkj, meist nich uttofellen jinkj. Soo väl veschiedenste Demands, waut doa sent, nich? Oba Mames, waut aunjekjnekjt sent met Gott, dee komen derch. En de Wieed un uk en de Doot dank wie Gott fa soo see äa Läwen haben trajchtjestalt no Gott sien Bilt, no Gott sien, kjenn wie sajen, Väaschreften. Un wie wenschen nuscht besser aus daut junt wudd werkjlich vegolen woaren, hia en dit Läwen aul, oba uk en de Eewichkjeit. Un daut june Kjinja junt von Hoaten woaren goot bliewen. Wie läwen eejentlich en eene Tiet, wua doa sea väl derchenaunda komen deit. Väle Mames, dee sajen, daut es too schwoa, de Oabeit es too drekjent un es too taxing, daut brukt too väl, dee jäwen opp un rannen fuat. Loten Maun un Kjinja henjen un sieekjen sikj een leichtren Stich. Doa es väl Vebräakjnisse, väl Entweiungen, väl waut to vezoagen, väl waut soo väl es nich rajcht, daut Frues en soone Form nenjestalt woaren, wua dee kjennen nenpaussen, soo aus kjeene aundre Persoon. Soo ons daut aunspornen, daut wie wellen onse Mames Moot toospräakjen un dän opprechten un biefoten, wua wie kjennen, uk an enjedenkj sennen. Dise Deborah, dee äare Bejäwenheit es kort, ekj woa dän Varsch hia läsen. Daut es en Rechta Kapitel 5, de ieeschte säwen Varsch, doa es eene Fru un uk een Maun, dee haud daut bie doa jebrocht, wua doa jesungen woat, väl jesungen woat, ut eene Dankboakjeit to Gott. Un am jeloft haud. Un daut es obviously uk een Dinkj, waut jie aus Mutta jedonen haben. Jie haben jesungen un noch sinjen un bliewt biem Sinjen. Daut moakt een Unjascheet, jo, daut Jesank von de Mame, daut hieet sikj soo scheen, hieet sikj soo auntrakjent, soo muttalich, jo. Wie jedenkjen aun junt Mames, junt frommet Läwen, junt opprechtet Läwen, junt hanjejäwnet Läwen, jo, fa june Kjinja un june Heime. Doawäajen kjennen de Heime soo jlekjlich sennen. Groote Poat. Nich bloos waut Mames doonen, oba onen eene Mame es een Heim twei. Un daut foot aun Gemeendes nenn, jo, wua doa stoakje Famieljes sent, doa sent uk derchwajch stoakje Kjoakjen. Soo dise Taunte, dee wia uk mank een Volkj, dise Deborah, een grootet Volkj, un see haud sikj jewält, Gott to foljen un to halpen, wua see kunn. Un daut sajcht hia, zu den Zeiten Schamgars, des Sohnes Anats, zu den Zeiten, sent framde Nomes hia, jo, Jaels waren verlassen die Wege. Doa wieren Wäaj, waut nich mea foaboa wieren. Und die da auf Straßen gehen sollten, die wanderten auf ungebahnten Wegen. Kjenn een bät soon een Bilt, woo daut es, wan een Wajch vebrukt es, onfoaboa es, nich to gonen jeit. En soone Loag steit. Still war es bei den Bauern. Soogoa de Foarmasch wieren stell jeworden. Ja, still in Israel, bis du, Deborah, aufstandest. Bis du aufstandest, eine Mutter in Israel. In the days of Shamgar, son of Anath, in the days of Jael, the highways were abandoned and travelers kept to the byways. The villagers ceased in Israel. They ceased to be until I arose, I, Deborah, arose as a mother in Israel, or Deborah. Soo hia haft eene Mame een grooten Unjascheet jemoakt en de Tiet, wua bennen see wia. De näakjste Mame es, dee haft nich äa Sän vejesajcht. See wia om äa Sän to halpen un to vestonen un doa to sennen, nämlich de Mame to Jesus. Oba daut es een korta Sauz, waut see säd, daut doa en Johanes Kapitel 2, Varsch 3. Daut sajcht Jesus dit. His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Doa wia de Kjast, jo, un de Mame wia doa, un de Jesus wia doa, un de Jinja wieren doa, väle Menschen wieren doa. Aules, waut see säd, doot daut, waut Jesus säd. Folcht daut, ooda nämt un doot daut, waut hee junt aunordnen deed. Doa es sea väl bennen en dee atelje Saj. Wan daut vondoag nojeläft woat, waut Jesus siene Mame dan to de Jinja säd, un daut saul vondoag noch, doot daut, waut Jesus väajeschräwen deed ooda jeprädicht haft. Doa wudden soo väl Families soo väl jlekjlicha sennen un foadja un nich soo väl Entweiungen, wan daut jefolcht woat, waut dise Mame dan to de Jinja säd: Doot daut, waut Jesus junt sajcht. Dee atelje Wieed sent sea deep met Meaning. Un dee foten gaunz bie ons Läwen aun. Wan wie däm Befäl, waut Maria doa jeef, utläwen woaren, dan woaren doa Verhältnisse jefikst woaren, doa woaren Verhältnisse jebut woaren, waut doa lieblich sent, scheen sent, aunjenäm, because Jesus sien Wuat foljen, daut brinjt goode Resultaten, jo. Doa es waut opp. Wäa sikj daut to Hoaten lat gonen, waut hee jeteacht haft un jeunjarecht haft. Un kjikj vondoag noch, aus wie daut horchen, waut hee jesajcht haft, jeschräwen haft en de Evangelium. I think most people are familiar with the saying, "Behind every good man, there is a good woman," right? Behind every good man, there is a good woman. Mames wudden doa halpen, History to shapen. En veschiedenste Wäaj. Doa es jesajcht, doa es eene Mame aune 1818 en Indiana. See wia eene oame Mame, haud nich groote Aunseenen. Un äa wort eejentlich kjeena bät soo unannounced ooda opp een stellen Wajch nom Graufhoff jebrocht un doa begroft. Doa wia nich een Prädja, waut daut Bejrafnis attended deed. Un daut stelle Grauf some Troost wia metdeelen deed. Doa wia nuscht en Staut. Some Joaren lota, dan vesaumeld sikj doa eene groote Häad Menschen aun dän Dach, wua dise Taunte jestorwen wia. Dusende von Menschen troffen sikj doa toop, om Deel to nämen aun een Denkmol opptostalen fa eene Persoon, waut doa grulich grooten Enfluss jehaut haft, oba väle nich aunwisten. Waut haud dise Mame jedonen em Läwen? Wie haud dise Mutta es vedeent, soone groote Aunerkjanunk aus äa jejäft wort, wiels see ieescht jestorwen wia? Sie hatte das amerikanische Volk einen Knaben geschenkt und war gestorben, ehe er 10 Jahre alt geworden war. Een Jung, wiens Mame storf, aus hee 10 Joa oolt wia. Un dis Sän es doa to jäajen. Abraham Lincoln, dee sajcht es dit: "All that I am or hope to be, I owe to my angel mother." Äa Nomen wia Nancy Lincoln. Mames, dee woaren nich emma soo jekreent ooda aunerkjant aus dise wort, oba dee komen ieescht no däm, waut see jestorwen wieren un begroft wieren. Dan dis Sän, dän waut ekj kunn sajen: "All that I am or hope to be, I owe to my angel mother," are the famous words by Abraham Lincoln about the mother, Nancy Lincoln. Though he knew her for such a short time, it is said that he remembered her for her warm attraction and example. Ne Mame, waut doa affection haud un een sea wieetvollet Exempel hinjaloten haud. Doa woat jesajcht: "The hand that rocks the cradle is the hand that rules the world." Dee, wäa de Wäakj wäajen deit, ooda han un häa, es dee, waut de Welt eejentlich rejieren deit. Daut es een besondret Väarajcht, daut wie kjennen soo väl christliche Mames haben en dise Community. En dit Schoof hia, un uk em grooten Gaunzen. Muchten dee bloos toonämen un enne Städ aufnämen. Soo, de aundre Taunte, waut uk een sea enflussrikjet Läwen jeläft haft, nich soo sea derch sikj selfst, oba derch äare twee Säns. Susanna Wesley. Äare twee Säns, oh, lot mie aundasch aunfangen. Waut fa characteristics haud dise Taunte? Dit es aul de practical part, jo. Wua ekj nenwenjen well vondoag. Un bät seenen, woo dee äa Hushault, äare Famielje aunleiden. Un doa sent mearere Punkten, waut ekj aunschnieden well. Gaunz kort, waut dise Taunte eejentlich jepracticed haft ooda jelieet haft, woo een Heim rannen saul ooda woo äa Heim rannen saul. Un soo dise Mame, see wia selfst eene Dochta von een Prädja ooda eene Prädja-Family. She was brilliant, beautiful, and strong-willed. See haud een sea stoakja Wellen. She had a profound influence on her children and thus on the Methodist movement. She was a devoted mother of at least 19 children. Think of that. 10 of whom lived to adulthood. Un de aundre wia aul tiedich jestorwen. Dise Mame haft sea väl Emphasis jelajcht opp christlichen Unjarecht, religious education. Twee Dinja. Aundachtich sinjen, ooda worship and music, kjenn wie daut opp Enjlisch nanen, jo. Dise Kjinja sent toopjekomen, haben gaunz tiedich em Läwen, haben dee de Psalmen jeläst. The Old Testament, doa Chapters jeläst. Dee haben äare private prayers jeläst un jesajcht. Un daut wort ver Freestikj, ver see äwahaupt kunnen äten, worden dise Dinja jeeeft. All before breakfast. Un dan, nodäm waut de School foadich wia, frie wia, dan jinkj et em Nieen Testament nenn. Un dan musten see doa een Kapitel läsen. Wan see bie de School waut foadich hauden, dan wia et trigj aun et Niee Testament, doa bennen läsen. Bekaunt woaren met de teachings of Jesus. Sechalich haft dise Mame jebät fa de Kjinja, sea foaken haft see äa Maun met enjehaut un uk äare Kjinja. Un see haft doa eejentlich ent jelonken opp de deepe, mysteriöse Dinja, waut em Läwen sent, ooda waut Gott es, ooda wäa hee es. Wäa es dis Gott, dee wie nich seenen kjennen, jo? See haft de Kjinja jeholpen, doa nenn to studieren en dee Sort. En dän Realm, kjenn wie sajen, jo, nich bloos bowen äwa, oba deepa rauf. Bekaunt to woaren, woo dis Gott es, nich to seenen jeit, oba doa es un oppaust un halpen deit. Un uk well jesocht woaren. Soo, dise Susanna wia sea, om to doonen, äare Kjinja rein aula wudden christliche, relijeese Unjarecht kjrieen. Äa Nomen Susanna, dee Ladies woaren weeten, waut daut meent, daut. En Hebräisch meent et Lily. Daut es eene strome Bloom. Un woo rant soon Heim es dit dan auf? Jo, waut sent de practical Dinja? Doa sent 16, some Joa trigj wieren miene Fru un ekj en Saint Petersburg, Florida, opp dän Basic Life Seminar, aunjeleit von dis Bill Gothard. Un dee haud opp von dit Stoff bennen, jo, von dise Teachings von dise Susanna. Un doa pickten wie Bieekja opp, un opp veschiedne Stoff von, krakjt von dise Susanna Wesley, waut dee aula oppjeschräwen es, von uk aul väle hundat Joa trigj es, waut dise Taunte jeläft haft, sent 400 Joa trigj. See, of course, wia daut 25. Kjint en äare family. And the mother of 19. Un hia komen John un Charles, de twee gaunz bekaundste äwa dee, waut en daut christliche, en daut Christentum een jewaultich grooten Endruck jemoakt haben, endäm see groff väl Leeda jeschräwen haben. Doa sent Zolen von 6500 bat 8000 Leeda, waut dise Mana jeschräwen haben. John wia dolla de Prädja, wiels hee ieescht ella wia, ooda daut ella haud, dan haud see sea väl jetravelt met Pieed. Opp een Pieedsrigj met kunt, jo. Un Charles Wesley, dee dolla, dee haft mea jeschräwen, jo. So, some von de Leeda sent em Christian Hymnal bennen. Sea wieetvolle Leeda von dise Mana. Dise Mana haud de gaunze Welt beendruckt. Wäa stunt hinja an? Eene gottesferchtje Mame. Waut daut nich bloos teachen deed, oba uk läwen deed, waut see äare Kjinja metjeef. Un dit woat some veleicht waut junt daut lachen, wan ekj daut oppnämen well, waut dee fa principles brucken deed. Un wie wudden sajen, veleicht, daut hieet sikj sea naiv ooda sea schnaib ooda sea rigid. Oba maun brukt krakjt daut. Daut doa Kloarheit es em Heim. Daut Kjinja weeten, waut jo es un waut nä es. Un waut see kjennen doonen un nich. Eent es eating between meals, not allowed. Un de vondoagschen Dach, doa wudden aule Chips Company mol toojemoakt woaren, jo. Daut nich sull passieren. Soo väl veschiedne Snacks hia un doa aul bie to haben, nich? Tiet äwa. Oba daut woat nich erlaubt. Eating between meals not allowed. What about wan schlopen gonen? Äare Kjinja musten Klock 8 sowes em Bad sennen. Vondoag kjennen see waut. Some kjennen Grenzen moaken, nich soo? Klock 12 de Nacht, Klock 1. Romdriewen foaren. As children, they are to be in bed by 8 p.m. Waut es june? Kjenn wie ons goot, nich? Dit es oppjeschräwen, jo, to seenen, woo sien Heim es daut jefunktionieet haft un aufranen deed. Un, ekj saj, soone results äwa dee jebrocht haft. Un see hauden soogoa waut bennen von, they were required to take their medicine without complaining. Woo väl von june Kjinja freien sikj, wan see kjeene medicine nämen? Dee wellen bloos, es meist emma een bät een chore, nich soo? Especially wan dee ekjlich schmakjt. Jleew de Kjinja dan, jo. Un what about een Kjint, waut dan stoakje Wellen haft? Hia es de vieede Punkt, waut see haft jebrukt: Subdue self-will in a child and those working together with God to save the child's soul. Eene Unjatänichkjeit, wua dise Junges, na, de Kjinja aule jelieet, jo. See haft daut unjarecht, ooda jeteacht, de Kjinja, soo scheen aus see räden kunnen, uk fangen aun to bäden. Un ekj weet nich, woo wie sent jewast, oba ons woat uk junk jelieet un jebät. Sea wieetvoll. Ver dem Schlopen gonen hab wie daut jebät. I guess een aundret, waut es hia haud, oba dän woat daut jeteacht, ver dem Schlopen gonen, hia een Jebäd han. Un uk besonda, soo scheen aus ekj kunn räden. Wie haben aule family devotions. Hia wia dee. Numma 6, require all to be still during family devotion. Aula sauten stell un horchten aundachtich too. Un waut wan de Kjinja gnirksen, wemmren, hielen, hieet sikj soo, dee bloos aula utjeit un schlajcht. Dise Tauntaut es daut, give them nothing that they cry for, and only that when asked for politely. Kjinja musten lieren polite sennen. Hielen wudd nuscht halpen, nä. Woo väl Kjinja komen vondoag dän Dach wajch met hielen? Lang jenuach. Ekj weet et nich, daut es nich miene Sach, oba hia wia daut eene kloare Grenz. Daut wia nich de Wajch toom waut vedeenen met däm Hielen. Un Numma 8 es, kaun een bät sensitive veleicht. Waut doo wie, wan Kjinja läajen doonen? To prevent lying, punish no fault which is first confessed and repented of. Never allow a sinful act to go unpunished. Never punish a child twice for a single offense. Numma 11, commend and reward good behavior. Moakj daut, wan dien Kjint waut Goodet deit, waut Feinet jedonen haft, veleicht eene eefache Bloom jebrocht haft, ooda veleicht irjent een onaunjenämet creature nenbrinjen deit, because et interessieet sikj fa daut. Interessia die uk fa daut. rewarden, wan de behavior goot es. Dan horch dän. Noch eena, and any attempt to please, even if poorly performed, should be commended. Wan ekj lang nich soo goot es aus Mame ooda Papa doa, low daut Kjint doafäa. Nich fuaz aunfangen uttobätren un to kritisieren. Kjinja vesäkjen. Dan mol brakjt een Glaus twei, een Kuffel twei, biem Oppsaten, nich? Waut woat dan jesajcht? Waut es Mame ooda Papa äare Eejenschoft dan? Foaken es de Oaja doa, ooda de Onjeduld, ooda de Vedruss, un dan kjricht daut Kjint utjeloamt. Soo saul et nich sennen, nä. Preserve property rights, even in smallest matters. Soo, daut woat tiedich jelieet. Enjepräacht, daut de aundre Dinja, aundre Lied Dinja sent äare Dinja, daut sent nich onse, un daut wie met dee omgonen opp een ierlicha, schekjlicha Wajch. Nich aules tweibräakjen ooda to Grunt brinjen. Strictly observe all promises, wan doa waut vesproaken es, dee hoolen. Un see haft hia uk een Dinkj von äare Dochta ooda Dajchta, require no daughter to work before she can read well. Dise Lied haft sea väl emphasis jeplaced opp education. Sea väl. Un really, aus Susanna de teacher wia en daut Heim, fa een grooten Poat von äa Läwen. Un Numma 16, veleicht daut wichtichste, teach children to fear the rod. Daut doa een Respakjt es, wan de Rute jebrukt woat, ooda de Rute kaun jebrukt woaren, wan et fälen woat. Soo, dise Taunte haft met äa Läwen eejentlich en de Welt soon Unjascheet jemoakt, aus nich irjentwäa kaun ooda haft, verhäa. Daut haft een Impact jeloten opp sea väl generations un en sea väl Kjoakjen. Un daut es vondoag noch to feelen, jo. Soo schwind aus jie woaren dise Leeda sinjen von dise Wesleys. Doa es something bennen en dise Lied, dise Mana äare Leeda. Dis Samuel, de Papa, dis Maun to Susanna, wia nich een sea aunjeseena Maun, ooda hee haud irjentwoo Trubbel met ful sennen. Irjentwoo läwd hee en Schult. Un haud meist nich jenuach fa äare necessities, wan dee Fürsorge. Un dise Mame, wan de Maun uk nich, ekj saj soo, ordentlich wia, see haft äa Maun respakjt un unjastett. En aule Omstend. Dise Papa wia eejentlich een poor provider for the basic necessities. Un daut es to hieren en dise Heim, aus et irjentwoo knaup jewast. Dee haud must schaufen, daut et toop bliewen deed un daut et toop hoolen wudd. Un daut derchrieekjen wudd, jo. Un ekj guess, de mieeschte von ons kjennen uk waut von daut. Daut et maunchmol knaup jeit, un besonda wan et eene aunwaussende Famielje es, un dee eenmol meist toorieekjen well, daut brukt maunchmol Gott säkjen, jo. Un plonen un denkjen, woo woat et wieda utkomen? Daut sent een poa Lied, daut sent twee toom plonen un denkjen un uk toom äwalajen, jo, waut kjenn wie doonen, daut et hia un doa een bät eene Erleichterung jäwen deit. Onse Famielje waut to äten haft. Un soo wieda. Soo, dise Mame haud eene mitteliche Weisheit wiedajeräkjt, waut en äare Junges äa Läwen, uk äare Dajchta äa Läwen, een Unjascheet moaken deed. Soo aus see äa aus een Exempel un uk aus eene Lierarin an unjarechten deed en aule Weisheit. Un doahäa es daut een sea wundascheenet Dinkj to weeten, daut soone Mames es daut, gettliche Mames besonda soon Endruck kjennen haben opp de Christenheit. Ekj denkj, ekj well een kjlien bät von doa waut haben, daut es soo wiet aus de Punkten gonen, waut dise Taunte jebrukt haft. Un oba schriewen see noch väl mea von äa Läwen, woo see jeläft haft un, ekj saj, een sea noet Jemeenschoftläwen met Gott haft jehaut. Toom Schluss von dise Prädicht hab ekj hia daut Jedicht von It's Supper Time. jekopiet. Un et es een Ira Stanphill, waut daut jeschräwen haft, some von de Varsch, un daut Jespräch doamank, daut es een Jim Reeves, waut daut, soo aus jie daut woaren kjanen, es een Leet, waut goa framd es, nich? Wie sinjen daut veleicht nich mea sea foaken, nich? Oba daut es een bät soon nostalgisch Leet von woo daut tus wia, wiels Mame roopen deed. Un de Kjinja kjrieejen, dee komen nenn, daut well Owent woaren. Un daut es Onkas Tiet, wua wie nenkomen to Onkas. Soo, ekj schlut met disen Jedanken hia auf en dit Jedicht. Many years ago, in days of childhood, I used to play till evening shadows come. Then, winding down that old familiar pathway, I'd hear my mother call at set of sun, "Come home, come home at supper time. The shadows lengthen fast. Come home, come home at supper time. We're going home at last." Un dan es Jim daut jäwen deed. Some of the fondest memories of my childhood were woven in around supper time when my mother used to call from the back steps of the old home place, "Come on home now, son, it's supper time." Ah, but I'd love to hear that once more. But you know, for me, time has woven the realization of the truth that's even more thrilling, and that's when the call come home, or come up from the portals of glory to come home, for it's supper time. When all God's children shall gather around the table of the Lord himself, and the greatest supper time of them all. Come home, come home, it's supper time. Lot ons stonen toom bäden. Voda Gott, wie danken die fa daut du ons vesorjen deist met soo sea väl wundavolle Dinja, dee wie foaken bloos soo selfstvestentlich nämen. Un gaunz besonda de Wieet von eene gottesferchtje Mame. Mutta en onse Medd, dee sikj aunstrenjen, en diene Wäaj to gonen, daut Broot reed to haben, de Moltieden, de Stow, de Baden, daut Hus, de Goades. Voda Gott, wie danken die, daut du goot best to ons un daut du ons Aunleidunk jäwen deist, ut dien Wuat un uk ut vegongene Dinja, Väabilda von lang trigj. Voda Gott, schenkj ons, daut wie oppmoakjsom sent un ons Poat doonen wellen, daut uk onse Nokomenschoft woat kjennen zeijen von woo äare Elren, äare Mames gottesferchtich sent jewast un an Aunleidunk jejäft haben un jeholpen haben en de deepe Tieden, wua et soo schwoa un soo diesta un soo dunkel wia. Un dan oba dän Roop hieren: Komm no Hus. Daut Onkas es reed. Voda Gott, wie lowen un danken die fa disen wundavolen Dach un dise Jemeenschoft, waut wie vondoag kjennen met die toop haben. Amen.